Lahai bang kaningthap alam. Nangtum nangning biri eviction se, masi eviction ji ke pulo pu. A-video pitang, tan aphi ta, bisas se. Ai, eviction pon dhuke pura, tuyok dun ra chupa hai thudek. Anke non abang ke, kopilo nangkeklang thu, Litsong Rongphar aphan kether thu bang palang mijok. Nanghem nangrit, nang PAC nangpavirdetji. Komat, VR, VR along le kachesongji aphan ingsamri nangnak lo non ke. Anke non ke CEM Tuliram Ronghang ke eviction po pule ningje ta rat atum ke bisas ele mati di. Bang, ko bela ke policy lo lela nang ke Himanta Biswa Sarma aphansi paningje toi. Himanta Biswa Sarma policy tangdele pot. Anke rat atum pulilo. Non du ke Himanta Biswa Sarma masi ningje tan loge loge. Eviction vek pu pu. Aning chepethe lilo le rat atum nedi kemanghu atum ke. Ta eviction se don atum. La BJP asorkar lok ke la PGR VGR along le ke eviction se. Rat atum pilo non kamatha nangji. Eviction dola. Eviction selo, latum aphan punishment ke nangji ke eson a-policy dolang. Lason a-policy, itum thek ma thekthe man avelo, pen klemji ma klemthe man avelo, rat atum arideng si dolo lake. Jongsi rat atum kesung keduk, kechak nangji sakori bakori ta longlele nang, Bihari Bengali hamba PF nang, lapen itum kecho nangji an varan ta chitim itim thak dak dak nang, itum ka sap sap le cho nang, le puji le pu tangte. Jai katha mana vote jokre non. Sap BJP aphan vote jok lamoi. Sakori longledet ta pure non. Keche kebe aso nangtum alongle phelang nangthi ta pure non. Nangtum apiso aso aphan nang uta sara ta pure non. Nangtum aphan nangchok nangthe kare ret puta pure non. E tovar dam akhat amang nanghong amat. Inut aphan pathilo ram jo bang phit tangho. Pen rape case do tangho. Kethan amatsi kethan rene. Lamchot lo neli ponji abang ke. Ai eviction vek nangji, Sixth Schedule ke ingtang vek nangji, Hemprek ta long vek nangji. Pulo tangte, J.I. Kathar, APHLC aphan pehai non. BJP ke la PGR VGR along le ta eviction vekvelo lapen Hemprek ta van vekvelo. Pen Hemprek kevanji aning kehang atum kali pulo tangte, dak state level lapen central level anta kachidon thor ahut le kevanve tangdet. A-Hemprek le kepusi Hemprek amen pen eko itum ludun thuna lang ma. Lason ni son thon ta la non asorkar keklem klilo don atum. Neli an pading dam o-elo. Labangso alam aputhak ning chibilo. Neli inut lok ke kroikre lo latum aphan ke neli ke. Latum eviction vekvelo. Hemprek van thek vekvelo. Lake nangkechobai ahakhi, nangkechobai amosola. Non ke Tuliram Ronghang eviction po pule ningje ta laphan ke kroikre lo mati di. Kepakroi thuji aphan abang ke Himanta Biswa Sarma paningjelo. Himanta Biswa Sarma, la non ite MLA election abang ke, la Biswa Sarma aphan alam pensi rat nanghudunpo. Mo MAC election ahut, kaprek kaprek election ahut abang ke Modi si paningje pu. Eviction po Karbi Anglong kedo a-Bihari aron re pen kedo a-Bihari atum aphan. Hadi, mo ke Modi alam pa, kamali pule po. Karbi Anglong thut le thut, jakong dure le dure, emethang alongle phelang kon le kon, bang ke biaso si nang-ong le nang-ong, saku ja atum nangcherai le nangcherai po don atum. Lasi matha abang ke chikerala si kemelo Karbi arat atum ta. Lengna asor Hemprek along hota itum ke ingtur chinglek dun cha. Ako non itum Sixth Schedule ahavar along ke, pilema election, vote kejok ta, emena jasi chejok long nangji pu. Akemang, ani ding klui klui, elit kachesong atum abang ke, thangta ave, non jong jo, ani bang social media ni thangtu lo bo. Halatum abang ke bang. Aron chepachok et, aron chebonai et. Assam asor ta bang follow dun-etlo, Himanta Biswa Sarma amatsi bang choi ta apni atum aphan ke. Lasi, arnisi Gaurav Gogoi ta pulo mati di. Lapen aphrang, kethe keding pen banghini pulo. Himanta a-ATM ke Tuliram Ronghang henlo. Alang. Ki, alanglitum kaningje dam ta kekokpiklo. Lasi Tuliram aphan ke alangli, bilama inghan ason athan dolang ma pu hadi lem-etlo. Neli kipu damji abang ke. Langtha, aphrang phrang, Assam a-MP atum ta hadi. MP, MLA to Karbi Anglong aphan meme nangchiphudun thorthor the. Karbi Anglong ke dak atum Karbi Anglong ke emethang council atumsi chepa-em pulong. Non ke Himanta Biswa Sarma ha. Kopere ne solar project nangbiji pini Ambani pini nangbiji ta bak. Himanta Biswa Sarma ning hang pen meme nangbi phir ya. Council asor le kepaklang paphrang longji kali. Alam akam an ta hatumsi nangpaphrangji. Di kali ma kalang. Nangchiphudun jamlo. Non ke. Alanglisi dak ke nang, alangli hat thakselo non ke. Itum council atum ke thang labe sakuri bakuri kepiji anta dak Diphu council along ke pass un-edetlo don atum. Asining aning oipiklo laso bangso alam hedi. Sita mekso ke thekat kengjak kali dia pu. Rat atum aphan bahut jok lamoi pu ta ko kedang dalo pon ke ek dalo yo. Asi kechokche ke rat atum dei. Neli ke CM chokche ta pupe, la chokche ta pupe, chokche rat atumlo non. Asi non chekelai ma chekelai ma kala non iphrang cholo, rat arideng si dolo, rat atum pi to ning hang ne neli mo pen than japlo ke. Kardom, neli angsi pini kethan cholo.